Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu zie 3 kum 2023, hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze like tew kam gai ra hangge haimena je kiam gai de lei. North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge ndikeu ge leisika ketei henapoine kena ngga dibe mi ze social media ge viral pepe chang dadege Manipur State gu capital Imphal ge ze leisika ketei henapoine ramme ne penui lung i mak petak tew ze protest kedibe tew gai de lei. Zai chibe chang dadege Manipur State gu governmentme ne chige leisika ketei henapoine ngga dibe lam ge ze action kedibe lu gu lei ze rang gaibe besai sui ze Manipur State gu government zai chirun mak ze CBIme ramme heta ze tewtat ze bam de lei. Zai hebaikeu zie 1 naimik mai ge Churachandpur District Henglep area gene henapoine kena ze tewtatbe gau mina hang medai ge ze mpuimi mina hangna du zane CBIme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige mpuimi mina hangna du runne mak ze henapoine kena du du nim de lei ze kacheu de lei. Zai chunane chige henapoine kena de tewtatbe kau mina hang medai ge ze mpuimi mina hangname ze CBIme ne nim nibe zu ze Assam State gu Guwahati ge ze teikeu gai gu lei ze acheu zai Assam State gu Guwahati court ge ze penai du ze pesh tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chige CBIme ne mpuimi mina hangname je nimme ge henapoine kena ze du du CBIme ne nim gai lu ze bambe du ze Child Protection Officerme ba ge ze chi henapoine kena du ze peituâ gai ne lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze miame gu vote zane nang mak lei ze kacheu de lei. Wang kakdaibe tingkum kum 10 riâ ze BJP party du zane miame gu vote kacheube zane nang mak lei ze Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Pelam zane miame ramme ze chunage Bal Vivaha, child marriage kacheube ze tewtat ze bambe du ze tew nsau ra hang zai chirun mak ze pa tew nsau gai zai penui ze arrest tew gai dade zene miame ramme ze penui lung i mak ze Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma gu party BJP du ze penui vote kai ra mak zai chibe ziegene Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pa ne pa samsabe luage sa ze miame gu vote zane kat tu nang mak lei ze acheu zai chirun mak ze chunage Bal Vivaha, child marriage kacheube du ze miame ramme du du tew ra ge pei mak lu sui gu lei ze Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Ndamai tingnai mipui ge Gujarat State Surat ge henapoine tingkum kum 13 kau nggeuki kedibe sungkling lungme gu lu ze hela pat lak di ze kunta kak 36 riâ ze pa chi sungkling ge Ganesh gu statue mi bambe ge ze pa nai lu ze bam bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi henapoine ze nggeuki pa hezai kelap ra ge gutbe kau mak ze nggeuki kung ge kantabe gene pechu ze hedui ne pelung singme tei gu ni kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze lame pat nei lu se du pat lak ze bam bambe luage nggeuki ge kanimme zai sungkling ge henei tei lu ze kanim ruame ram ne pechu ngau dau lu ze lame nripat gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chige nggeuki ge kunta kak 36 bambe henapoine zi zene lakan lei ze sa lei. Zai pa ze pa tingkum kum 13 kau lei ze kacheu lei. Indiaram Jammu and Kashmir State ge kedeireige bridge hulangbe tourism hanggene chunage heta ze tewtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chige kedeireige bridge hulang zai chi tourism bam hangge heta tewtat che bambe ze Eiffel Tower sone du hube kau lei ze kacheu de lei. Zai chi bridge ze mâtie ge mak ze tewkam gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge du chunane ziemmena kekieme social media platform gene kechak rangkâng ze hi ze lamui de lei. Zai aize social media platform ze ngkau lau dizai nane aize zat kat runne mak lei kane leuse du social media platform ze pezat kecham kechambe Facebook, Instagram, YouTube zai chirun mak ze Twitter ngkau kumibe gene ziemmena kekieme chunane kechak rangkâng ze hi ze bambe kakge ze Chhattisgarh State gu capital Raipur gene kilometer 45 riagumbe bam ge ze YouTubersme gu kelo kat ze chunane lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chige YouTubersme ramme tingtie gabe ting zane kelo zi zene Tulsi Gaon, Tulsi kelo lei ze kacheu de lei. Kane lesu chige ziemmename chang chum riagum ze bamme ge ze ziemmena chang kat ze hai kat riagumme chige YouTubersme lei ze kacheu de lei. Zai chige YouTubersme ramme patbe ze tingtiene penui du aigumbe social media platform gene hetâtew rabe ze mâ du penui du ningchi mak zai tew du tewchi mak ze bam kau lei ze sa lei. Kane lesu du chige mina hangkat hangname ne chige video ze teleu zai chige video teleube ge ze henapoine kecheibe gu role tew rabe gene ziemmena kechingme riâ kechangbe gu role tew ra hangge ziemmename du ze nangbe ziegene chige penui ze keching hena sa mak ze haimena ze zai chige kanangbe ge ze minute kat kena gu role tew ra hangge penui ne kûtat ze bam de lei. Zai chige minute kat kena gu role tew gaibe gene penui gu viewers zai ziemmena pieme je wangki kesang dadege hangke hangna kechak rangkâng ze hitew di de lei social media platform gene. Chibe chang dadege chige penui taige cheu ze second kat kena lu lei ze zai minute kat kena lu lei ze hetâtew hai me lei ze penui lei ze penui lungpat ti ze chunane penui du mui gu YouTube channel ze la kai lu ze hetâ ze tewtu di de lei. Zai chige penui gu studio ze isingbe ngga ze bammibe ziegene collector ne du penui gu studio hangge zai penui kaning ningbe luage zai penui tew nei neibe luage chi studio gene wang lu ze penui video teleu zai ngkau kumi tew ra bang gene kechak rangkâng lakh ngkai mengeu mi studio ze chige collector ne ze teleu zun lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Chibe chang dadege penui chige ze YouTube ge ze penui lungpat ti ze interest ti ze chunane chi Raipur gene kilometer hedai mengeu Tulsi Gaon ge ze chunane YouTubersme gu kelo gum ze ziemmena chang chum riagum ze bambe ge ze chang kat ze hai kat riagumbe YouTubers ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai social media platform ze mi ne ningchi lu zai melai kai ze zai melung kai ze tâtew dizai nane platform du i kakesangbe kat kau de lei. North East Manipur State Tamenglong District, Tusiam Subdivision, Mendeu kelo ge naikum tingkum kum changna ze ngkai kechum nduikeu zi medai gene zi sekui riâ kechangbe mipî ne kantabe nggit pui nta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Tusiam Subdivision lopa kechumbe Mendeu kelo Premium Cup penui ne tingkum kum changna ze ngkai kechum kum ge lat kaibe ge ze anui Zeme leine ze Assam, Nagaland, Manipur gene wangdau dui lei kacheu de lei. Zai chige penui ne aize tournament lat kaibe ge ze railangbe ge football zai football ge railangbe ngamwangme hangge kechak rangkâng chang rengeu zai pakenabe ge ngamwangme hangge chang himreu zai entry fee zene chang chum lu gu lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge mpeumime gu volleyball meba ne kantabe ge railangbe ge ngamwangme hangge kechak rangkâng chang kai zai pakenabe ge ngamwangme hangge kechak rangkâng chang kereu mengeu zai penui entry fee ze chang na lu gu lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe ge mpuimime gu meba ne kantabe volleyball ge ze railangbe ngamwangme hangge kechak rangkâng chang seruk zai pakenabe ge ngamwangme hangge kechak rangkâng chang medai zai entry fee ze chang kat lu gu lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne kantabe football kat zai volleyball kena kai gaibe ge ze best football player hangge du kechak rangkâng chang kat ze nta chilangme hangge pei gu lei ze acheu zai volleyball ge du nta chilangme hangge chang kat pei gu lei ze acheu zai mpuimime lam ge volleyball ge du nta chilangme hangge chang kat ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai penui ne aibe kantabe lam ge ze detail chi gai neme hangge contact number pei gaibe ge ze railangbe ge 7083877064 ge nangnui call tew lu ze neu dau dui zai number kat 8798010518 ke lei ze nangnui call tew lu ze chi Mendeu kelo ge aize tournament bam rabe lam ge ze pe gu detail ze neu dau dui lei kacheube ze haimena ze chi tau gai de lei. Dima Hasao District, Haflong ge Family Market bambe ge ze chunage Durga Puja offer ze ngau ze lamui de lei ze kacheu de lei. Anui kangpeu ne samsabe kau ze ningnui haimena ngking gai ne lau. Haimena du kelum da, aige Family Mart ge offer kachibe Durga Puja offer tela da. Offer ze, aige 399 mi chaine lucky draw coupon ngau gu, free ne chige chang kereu mi kau, set kechum kau lucky draw ngau da. Chige mi ne mi pau i dana kat ngau da. Pausin ge chang kat mi chai da zene coupon 200 free shopping ngau gu. Pausin ge chang na mi chai da zene casserole, ai tiffin bung gum kau kechum set free ngau gu, 199 mi ne zene chang chum mi chai da zene, ai mi kau blanket hai chum ne ngau gu, zai chang mengeu mi kachaibe ge duffel trolley bag, bag dibe mi tanrui ze zunrui bibe zat kau 399 ne ngau, mi sing ba 2699 da kane 399 ne chi ngau gu lei. Aize lucky draw gu kero da. Aize kechum ze ngau ra kau da. Aize napoine gu Disney brand gu pai ra ma da. Aize branded kau nia da, pemi lei. Mâ ke ma. Namai hebaikeu zie 3 tingkum kum 2023, hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video zu pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze video like tew kam gai ra hangge kiam gai de lei.